Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray min ko debbo nuli lan yo mi lanndano mo o haray, pour haray ni si tawi jooni debbo on no faala heɓugol forme, sugu ko rewɓe watta kon ni, wo si tawi o waɗi ɗum ɗon hara ko moodi makko, sabu moodi makko woni anniye ko waɗani. Yo moodi makko yi'u weldo, haray wo si tawi ɗum no tagi haray ko kanko, hara si tawi ɗum no tagi ka Islam haray ko ɗum o lanndi. Hara ko moodi makko o waɗani forme, woni ko nebban ko wujetee, woni dal tan no forme waɗi, no waɗitirtee o, woni tawi haray no tagi ko ɗum o lanndi, o lanndano mo. Hara ko moodi makko o anniyani waɗangol on forme, wonaa hara dal anniye makko, hara ko sabu moodi makko. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Haray on hiwritaama, on hiwraama, on toranaama Allah jam e kisiyee e ngal lanndal mon labaangal. Haray, wallahu ta'ala a'lam, haray hiɗen duwa faamude enen ɓe julɓe, wondema anniyatu saliha la tughayyirul harama halala. Hiɗen haani faamude annuyee moƴƴo, annuyee labaaɗo, anniyagol ko moƴƴi, waawataa wattude huunde harmunde dagiinde. Waawataa wattude huunde dagiinde. Wi'ugol ɗoo jooni miɗo anniyi annuyee moƴƴo, si Alla jaɓii miɗo yahude mi wujja, mi itta sadaka. Miɗo yahude mi wujja, mi ara mi ñammina miskiin. Miɗo arde mi yahude mi wujja, mi yaha mi darna juulirde. Miɗo yahude mi wujja, mi yaha mi hajjoya. O anndi naa wujjugol sooda beere. Annuyee an on no moƴƴi kaa. Mi annike miɗo yennude oo ɗoo e hoore fii Alla. Mi annike miɗo jattude oo ɗoo, kono ko annuyee moƴƴo. Haray ɗin annuyeeji waawataa wattude ko harmi kon ko dagii. Haray sonnaajo on, anniyagol makko annuyee moƴƴo, Alla taw ko o miijii waɗde kon hara ko ko dagii. Ɗaɓɓugol formu wonande sonnaajo, ça dépend dagagol mun e harmugol mun. Ko honɗun o woni waɗde fii ɗaɓɓugol formu? Haray ko ɗun ɗon wonɗen ɓanginde bi idnillahi ta'ala. Haray kala ko yowndiri e sonnaajo ko cuɗoranta ko moodi makko, fii yo moodi makko, yo atiiru moodi makko e makko, fii yo weltin moodi makko par rapport darnde makko nden e formu makko on. Haray no woodi piiji dagiiɗi e mun, no woodi piiji ɗi dagotaako e mun. No woodi piiji selluɗi e mun, no woodi piiji ɗi sellaa e mun. Kala ko yowondiri e waɗugol boote, waɗugol ko labaa, ko labinta ɓandu ndun, ila e ko wujetee, tawata naa chansugol couleur on. Nebban normal, hara naa nebban rawninayɗan mo. Kala ko taata ɗun ɗon, maa ɗun waɗugol rouge à lèvres, rouge à lèvres waɗugol wojjina toni mun ɗin. E waɗugol kale, ko wi'etee kon ka hoore sursilji ɗoo, ka mbaymbaykooji, e wujagol pawdaaji ni. Hara pawda sa lootii iway. Wujagol ɗun ɗoo fow fii hentingol ɓandu makko ndun kanko sonnaajo on. Waɗa parfumji, waɗa nebboy, waɗa crèmeji. Kala ko taata ɗoo naa ko chansata couleur makko on. Ɗii ɗoo fow labintinorɗi e ɓornagol ko piihoy ñogo ñagahoy, seerukoy e ko nantata e ɗun, ɗun ɗoo fop y a aucun problème. Ɗan nebban ɗan wonɗon maakude ɗon jooni, wujagol ɗan, woni ko ko wujetee, maa ko ko waɗetee fii yo formu heɓo. Haray ɗan nebbe wujeteeɗe maa piiji waɗeteeɗi yo formu heɓo, haray si tawi wonii kon ko wonaa waɗeede ɗon. Masalan, ko yo sonnaajo on waɗu sport ka suudu mun, soit vélo, maa o tapis roulant, maa ɗun o adda piihoy taway koy, o waɗay, c'est-à-dire o waɗa exercice nder ton, ko tawata jonnay mo forme. Wano jooni position ji façon goo no watta wano gymnastique ji e ko nantata e ɗun. Ɗun ɗoo fow pompage ji no waawi jonnude sonnaajo forme, so faami ko honno o waɗirta exercice ji ɗin. Pardon. Donc, haray waɗugol pompage ji ni immo jooɗo e waɗugol façon ji buy no ton, en fait, ko waawata mo jonnude forme. Wano jooni, hara waaway mo jonnude forme ko yowondiri e hanche ji makko ɗin, hara reedu ndun si ko jooɗiindu, o waɗay sport haa ko nantata ɗun haa reedu ndun ndu iwa, ko ndu jooɗii kon, hanche ji makko ɗin ɗi sewa. Haray on yaafoto, la haya'a fi din, hersugol alaa ka diina, ɓay tentinii haray yewtugol détail ji goo no ton, ko maa wowla piihoy goo no ton, haray wonaa ɗuuɗere haala. Wano jooni fesses ji makko ɗin, si mo faalaa yo ɗi wonu en forme, hanche on wona mince, haray no ton façon ji exercice ji ɗi o waɗata, sport ji ɗi o waɗata, kono ɗen anndi une fois o yahi ka salle de fitness ji, ka salle ji ɗumaaji ɗum, no ɗen anndi haray yalti ka cadre légal, sina hara ko rewɓe tun. Ɓaa haray worɓe e rewɓe no jilli ton. Donc, hara ɗum ɗon mo soodi ɗum addi ka suudu, maa hay si tawii naa ɗin ɗon, hara no woodi ton ɗi o waɗata pompage ji e position ji townugol koyɗe ɗen, yiltora ɗaa, immoo jooɗoo, ɗum ɗoo fow no woodi façon ji, so ndaari kanko sonnaajo on, no woodi ɗi o waɗata tawa ɗum ɗon jonnay mo un peu forme, haray kadi wano ɓernde makko nden, poitrine makko on, ɗum ɗoo fow no waawi jonnude mo sifa ɗin piiji. Ɗii ɗoo fow no dagii, ɗum ɗon fow problème alaa, ma daama wonaa hakkunde worɓe e rewɓe, worɓe jananɓe, afwan, maa ka salle de fitness yo woni yaade tata worɓe e rewɓe no jilli ton. Est-ce que eɗen faamondirde? Amma non waɗugol opération ji no ton, opération ji. Jooni ƴetta silicone ji waɗa ka enɗi mum, opéra, waɗa silicone ji nder ton. Maa waɗa ka fesses ji mum, opéra waɗa ton silicone ji fii yo ootin heɓu fesses ji njanɗuɗi maa forme ji e ko nantata e ɗum ɗon, ɗin ɗon on dagotaako, non seulement moƴƴanaa cellal ngal, ɗiɗi on kadi lislaamu haray no harmini, haray o transformi tagu Alla ngun. Ɗum ɗon ɗen anndi hadisaaji kammbaaji moolanaaɗi no ari e mum. E femmbugol sourcil ji ɗin ɗoo, ɗen anndi en jaabinoke ɗen lannde. Femmba mbaymbaykooji ɗin ɗoo, haa laaɓa puy, mbaymbaykooji wonɗi ɗin ka hoore gite ɗoo. Femmba ɗi waɗa tiire hun, kale hun ngokkuni waɗa ni tiire, hannde kay ko waɗugol ni gonngel ni, e sabi femmba ɗum ɗon no harmi, ɗen anndi ɗum ko kammbaa moolanaaɗo. En yewtiino fii ɗum, haray kala faalaaɗo détail ko yowndiri e femmbugol sourcil ji ɗin e ko nantata e ɗum, haray en jaabinoke ɗen lannde, yo ti naatu ka plateforme ton. Mi yejjitii numéro lanndal ngal e jaabawol ngol. Donc, numéro maggal on. Donc, haray kala ko yowndiri e ɗin ɗon piiji, haray femmbugol sourcil ji ɗin, ɗum ɗon sellataa. Si tawi non woni jooni, masalan, sonnaajo on himo mari ñiire cakiinde, ittugol nden ɗon no selli. Mais liimugol ñiiƴe ɗen waɗa espace hakkunde majje, en yewtiino fii ɗum, ɗum ɗon no harmi ka lislaam. Fii yo heɓu ñiiƴe yayluɗe. Ɗum ɗon sellataa. Si tawi kadi himo mari problème nez makko on, non ɗen ɗon no, mo mari kinal déformingal, maa huupuru déformindu, maa tondu déformindu, tawata ɗum ɗo no jonni mo kaanaru, tawata no woodi solution no opéra o itta ɗum ɗon, ɗum ɗon ɓe inni no dagii, haray no sella ittugol ɗum ɗon. Mais innugol no ɗaɓɓude formuji goo par opération chirurgicale, ɗum ɗon haray sellataa ka lislaam, ko transformugol haray tagu Alla ngun. Ɗum ɗaa non, si tawi woni jooni tondu ndun, exemple, hindu woñii, maa kinal ngal no mari ella kinal goo, yani bajalle hum maa ko nantata e ɗum no nangi yeeso o tingon, no kaanini ngo, maa ñiire goo, ñiiƴe goo ɗon anndi woɓɓe ara ɗe bambondiri, ɗum ɗoo fow ittugol ɗum ɗoo fow na problème. Mais kala ko tawi kon hannde kadi ko waɗugol opération, waɗa silicone ka enɗi fii yo tin heɓu enɗi gonfluɗi, maa ɗum yo tin heɓu fesses ji gonfluɗi, ɗum ɗoo fow haray ɗi ko à travers opération ji ɗin, ɗum ɗon haray sellataa. Si tawi non nebban no woodi, tawata ɗan nebban ɗon wonaa waylay ɗan couleur ootin on. Nebban heɓike ɗan ooti wujata ka fesses ji mum, haa tata fesses ji makko ɗin ɗi ɗumannoto, tata ɗan nebban ɗon wonaa pénétrer ɗan ka peau makko ɗon, abîma peau makko on. Par la suite, attention. Parce que il faut faire très attention, hay si tawi ɗen nebbe no existe, ootin taw consulta médecin tentini dermatologue. Spécialisé ɓen affaire dermatologie, tigi tigi on o yaha o yiida e dermatologue, tigi tigi on ɓe ndaara spécialisé ɓe ɓen hella domaine peau humain on. Ɓe ndaara nebban ɗan, ɓe examina ɗan ka laboratoire ji, ɓe ndaara si tawi ɗan impactata peau makko on à long terme. Ado o wujaade ɗe nebbe, hara na nebbe waylayɗe couleur wonɗe wowlude, wala waylayɗe peau neɗɗo on rawnina mo. Ko ɗen nebbe wonaa ɗe wowleede an ka ka lanndal ɗoo, si tawi nebbe no existe jooni, ɗe sonnaajo wujotoo, tawata ɗi, ɗe waaway gonflude enɗi makko ɗin, ɗan waaway gonflude fesses ji makko ɗin, o yaafoto, haray la hayaa fi diin, hersugol alaa ka anndinagol ka diina e jannugol diina kan. Parce que si en wowlaa ɗin détail ji ɗon, haray mettay faamande, en mumii tun en feƴƴii. On faami? Donc, haray si ɗen nebbe no existe, haray sonnaaɓe waɗee attention. Hay si tawi ɗe woodi, ndaara taw ko honɗun e nebbe non. Consulta ɗen nebbe ɗon, examina ɗe, hara ko ka wi'ɗen ɗon, ɓe yaha ɓe consulta ɓen ɗon, ado ɓe wujaade ɗen nebbe ɗon. Donc, amma ko hedditii kon wano wi'irɗen non, haray on nanii no yewtirɗen non détail ji ɗin. Kala ko yowndiri sport, tawata ka watta ɗum sport on an o bandiraaho, na an e worɓe jananɓe woni jillude, hara hiɗa waawi waɗde sport haa heɓa forme. Si ko ɗum faalaɗaa, hiɗa waawi kadi cuɗanaade moodi ma, hiɗa waawi kadi waɗde exercice pompage ji ka nder suudu ma ton, sooda kadi piihoy koy, vélo e ko nantata e ɗum, e immo jooɗooji kono ton, façon technique ji ɗi tawata sonnaajo no waawi utilisude, o heɓa ɗin forme uji ɗi o faalaa ɗon, e bi idnillahi ta'ala. Donc, hara na ukkagol e opération ji chirurgicaux ji, aw chirurgical ji tawata, ɗum ɗon ko waɗugol silicone ji ka enɗi, waɗa silicone ji ka fesses ji, ɗum ɗo fow sellataa few ka l'islam. Ɗum ɗon haray sellaa. Non seulement moƴƴanaa cellal ngal, fewndo ka hecciɗuɗaa ɗon a sikkay problème alaa. No fuɗɗorata non nawyude ko ɗon ɗum naatata ñolna, ñolna, subhanallah. No woodi ton piiju paajaare nde yimɓe ɓen, rewɓe ɓen waɗata hannde e koolanji, tawata ɗum piiju paajaare no waɗa e mum, goɗɗo wo anndaa ko no ɓe waɗi e mum. Ɗum wona sabu e bonnugol ɓanndu ootin ndun, ñolina ndu, ɓawlina guri ngin, kaanina neɗɗo on. Wattane hilla e ɗum, musiɓɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, onon wonɓe, ɓay tentini ko onon rewɓe ɓen waɗata ɗum. Donc, no ton haray kilottuji hara no wondi e koolan silicone ji no nder ton, woɓɓe kay ko ɗum wattotoo. Si ɓe ɗuuɗii wattaade ɗum, e lakkere nden ko ɗumannotoo kon ko on silicone ko nanngata kon peau maɓɓe on, guri ngin, à long terme, abimay guri ngin, ɓawlina ngin, bonna, naata ka nder ton, ɗum no waawi créande ootin cancer ji. Haray si ko ɗum ɗon terto banndiraawo, forme mo Alla okku ma on yondinor on ɗon. Sa waawaali heɓude forme, hara na ƴettugol ɗin silicone ji, foti ko opérugol waɗa ɗi ka nder fesses ji, maa ko opérugol waɗa ɗi ka enɗi, maa ko ƴettugol ɗum hara no forma, no waɗa konti culotte a wattoto sikka ko e ɓanndu ootin ndun woni, e no moƴƴina kadi goɗɗum hara ko konti soutien de gorge ni, hara no waɗa silicone ji nder ton, e woti watto ɗum so watnaali hilla e ɗum, piiji ko waɗa kon nder ton no waawi on créande rewɓe buy, la plupart cancer de sein on. Ɗi cancer ji nanngay ɗi rewɓe ɓen ka enɗi. Ɗon anndi ɗum ko mortel. Ɗum waray son, ɗum no warde banndiraaɓe buy. Donc ko ɗum à travers ɗin soutien de gorge ji, tawata no waɗa silicone ji nder muɗum, piiju paajaare nde goɗɗo o anndaa ko ɓe waɗi nder ton, ɗum créana ɓe nawnaare. Anndi jooni si tawi enɗi ɗin no hoofii nder ton, ngulen ndin, lakkere nden e ko hikkondiri kon e ɓanndu ndun, ɗum no wona sabu seeɗa seeɗa ɗum on ndaata nder ton effet ji ɗin. Effet ko woni kon ka silicone ji ton naata ka enɗi sonnaajo on seeɗa seeɗa, seeɗa seeɗa naata ka ɓanndu makko, haa ɗum créana mo honɗum? Créana mo cancer de sein. Enɗi ɗin ɓuuta, wona nder ton, anndi warba ɗuma on nder ton. C'est-à-dire, nguleendi ko iwata kon ka silicone naata ka nder peau enɗi sonnaajo on, si tawi kadi ko ka fesses ji o waɗi, naatira ton seeɗa seeɗa no wattorta non à long terme, à long terme, haa ɗum ñolna guri ngin, e ɗum wona sabu o heɓude puƴe, o fuɗɗo ŋaañagol e partie ji makko ɗin, o fuɗɗa ŋaañorde seeɗa seeɗa, ɗum wonana mo nawnaare. Alla dan ɗum wonana mo kadi cancer. Haray waɗe attention e ɗin domaine ji. Haray vaut mieux oti waɗa sport. Ɗum ɗon c'est très important. Ko naturel, ko naturel. Hay huunde alaa ton ko tawata ko piiji produit chimique ji. Parce que on silicone ji ɓe waɗay produit chimique ji e muɗum fii conservugol silicone on, hara na yo o abimo, na yo o ɗumanno, yo décompose, ma ɗum yo dégrade ko yaawi. Jooni non ko produit chimique o wata jogaade ɗum. Ɗin produit chimique ji sa waɗi ɗum ka ɓanndu ma, tentini hara no hekkondiri e ɓanndu ma ɗum direct, e hille si tawi ko yo ɗumanno ko ma o tin, soit ɓe opéra ɓe waɗa ka nder enɗi ton, ma ɓe waɗa ka nder fesses ji ton, haray ɗum ɗo on fow, haray musiɓɓe, éviten ɗum ɗo banndiraaɓe tedduɓe. Haray kala ko yowondiri e ɗum ɗo, na innugol, ko ɗum waɗi si wiɗen ka début, wonaa yo ootin fii sonnaajo on no anni kañum ko ɗaɓɓangol moodi mum forme, ko wannuyee makko daginanta mo ko dagotaako kon. Est-ce que en faami? Donc haray ko ɗum marnoɗen ko ɓanginen ɗo. Si yaadi e sawaba ko Alla arsiki en, si faljere woni e mum, haray ko enen woni ko falji. Haray piiji buy no woodi ɗi tawata sonnaaɓe no utilisude hannde, tawata ko lorra wonande ɓe ka santé maɓɓe, haray ɓe duwa wattande hilla e on domaine. Wallahu ta'ala alam. Haray lanndal ngal c'est très important. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndira ɗum ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, Talihun kun kadi yaltay ɗon, ɓe ɲoƴƴay makkun, siga no yiɗon no girta ɗoo ni. Ɓe waaway hendagol ɗii ɗoo question réponse ji e ɗii ɗoo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri e no organisori. O wi'i ko nii windirton Duɗe Diina TV. So windiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay bindol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ɲoƴƴon e maggol. Talihun kun kay yalta ɗon, ɲoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no girta ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi hendaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi hendaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗoo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗoo fow. Haray meɗen wasiyo on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗoo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.